Bütün şeerde ilânlar asılğan edi, ilânlar. Soñ anda da yazılğan edi, demek, müdir, demek, men ve müdirniñ muavini ekimiz, bizler mektep açacaq olamız da, böyle bir işte qolaylı ya da aqıldan tekaran tayğan balalar içün böyle bir mektep açacaqmız. Biz epimiz bir oldıq Ve bu mektep açuv, açıluvı peşinden areketler ettik. Şu 97-nci senesi Qarasuvbazarda Qırım boyunca üç mektep açıldı, Qalayda, Qarasuvbazarda em de İçki qasabasınıñ merkezinde. Men bu mektepni sevem, çünki mında öz ana tilimizni sevgi aşlaylar. Bu mektepte merametli, yahşı ve güzel ocalar çalışa. Mektepniñ maqsadı ise, bu talebelerni yahşı bilgilernen sotsiumğa çıqarmaq. Çünki olar mektebimizde ana sevgisini duyalar. Episi ocalar öz talebelerine büyük ürmetnen, sevginen yanaşalar. Birincisi, bizim qırımtatarğa tiline sevgi aşlamaq. Ekincisi, bizim Qırımğa sevgi aşlamaq ve oqumağa ve yazmağa ögretmek olarnı.